Assalamu alaikum, keén asó onora? Alhamdulillah, añíyo beca beci bála así. Tóile aziya uggúa bídiyo dekíyoré ekká bicí ocánti laiggé. Yíanollá bóliyoré é bídiyuwar zoriya onorár muúntu ailám de yá. Onorá tóile age bídiyuwa fúno, tarfor onorá hálot tanoré báfiyoré saibá. မ လုံးဝ စာမကွာကြီး။ ဘာစားတဲ့ကောင် ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ဘာလုပ်နေတာလဲ။ ကျွန်တော်တို့ ARSA လူမျိုး ဘယ်လိုသိလား။ အခု နာမည်မသိချင်နဲ့ သေချာမှတ်ထား။ ဒီကောင် တွေ့ပြီက တခါလေး သေမယ်။ မင်းတို့ ဒီမှာ နေလို့ မရတော့ဘူးနော်။ Aññí itaráre honó eték gorídde noó, itará dóde añárar cóñço báiyaindór zikká boóut meénnot goríyoré dóde bídiyo banar. But eré bútore kissú kissú aksár gura gura zettót fuain hodin hodin gollot tái zagói. Zeén néki añára ehón hon thaimor mazé solidde yían añáráttu zana foribóu. Ehón Ruáingar hálot beggúnottú aré critical condition or mazé asé. Ruáingalla bóliyoré hosúri tuadde becá becí torika ókkol asé. But é zagar mazé zodi añára eilla galagali diyoré bídiyo banai de óile añárálla bodda ekkán lussán. Bídiyo ibár mazé kintu añárar zeggúa ARSA asé, íbaré uormikká tulíyoré er zeggúa gurúf asé, íbaré bicí niso gorí félaiyé. Niso gorí félaiyé dé hone hoór er gurúf íbaré kintu gail diyé. Bólke gail dibaiccór mazé, er mazé ze hodin manúic asé, yátoba er dórmola manúic iínoré beng hoóiya zati hoóiyoré kintu hínsar lofzo estemal goijjé. Onorá honó yián hoói faró né? ICJ r mazé añárar zeggúa hearing process or mazé accíl, é sular mazé kintu Bormar beggúnottú aré golti dóijje dé part óilde ki, añárar Ruáinga maincólla bóliyoré serado ókkolé, fúngiri ókkolé, Bormar hókumote nafóroti lofzo sáflai goijjé dé. Yían loiyóre becá becí añára zitar mazé así. Zeén néki ítara añáráre goru estemal goijjé, gadá estemal goijjé, januar loiyóre compare goijjé, oinno oinno jiníc ókkol loiyóre kintu ítara añáráre becá becí hínsa goijjé. Tóile itará eilla eilla niróc niróc hotá ókkol kintu ki sáflai goijjé dé hon sulat? 2017ot, but hotá iín proof ódde yá hon sulat? 2026 or mazé. Yáni kissú hom 9 bosóror bútore hotá iín proof ódde, ítara añárar cómmonde hoilla koumi hotá sáflai goríyoré koumoré hálas goijjé dé yían. Ítara social mediar mazé añárar cómmonde hoilla nafóroti lofzo estemal gorí Ruáingaré hótom goittó saiyé dé yían. But aññí hoói nofári, fuain iínottú zettat gura óito fare, búlor sañte óiye, óito fare bocponai, nadanir sañte óiye dé. Tói aññí itaráre hoittó saiyúm dé, onorá kintu keilla bídiyo banaiyín bondó goró. Kiyá, iín añárálla bóliyoré mosiyotor ekkán bodda doroza bonit fare. Ói añára yián manilam, tuñí ARSAre uore raikkó, eré tole félaiyó. But eré mazé ítararé beng hoóiya, yátoba ítararé galali goríbar añáráttu right nái. Añáráre ehónor zeggúa hálot solér, ICJ r mazé hearing or mazé, é hálot loiyóre añára sailé añára eilla iín gorí nofaríyum. Karon kiyá, ítara yó añárar dhoilla bodhoilla proof ókkol sar. Añára ítarar cómmonde hoilla kanuni betorikar hotá hoói dé yían. Ítarar cómmonde añára hoilla propaganda sáflai gorí dé yían. Ítararé yó añára hoilla hínsa gorí dé yían ó, ítara óde óde proof tuar. But onorá zodi kissú maincé nobuzíyoré eilla bídiyo zodi onorá tulódde óile, nabáfile, yían kintu cúde añárar koumolla noó, bólke ARSAlla foijjonto bonnai óit fare. Yíanor example aññí first hontú diyaiyí Ruhél Kánor íntú. Zeén néki Ruhél Kánoré ze sular mazé becá becí maincé support gorá cúru goijjé, é sular mazé kintu Ruhél Kánoré support goitté goitté ar kissú moloi sáf ókkolóre gail diya cúru goijjé. Yáni ar zonoré support goitté goitté bodda bodda elómdaroré gail diya cúru goijjé diya. Yá yó bídiyo ibár tulana loiyóre yián dehá zadde, añára eré cóñço banaité banaité ARSAr tarikolla bóliyoré añára ki gorír, eré gail dir. Yián thík noó. Kiyólla hoilé ítara añárar proof tuar. Tóile yiánor fisé arekkán hotá óde óde luwai táikke, yián ki hoilé, example, ARSAr nam loiyóre onorá gail dor, ARSAre support gorí onorá gail dor. Yián onorár nozoror mazé thík óit fare dé. Yián kul duniyair nozoror mazé thík óit nofare. Yián ekkán proof hísafe estemal gorí faribó dé eilla bídiyo yó óit fare. Arekkán jiníc asé dé yián ki hoilé, onorá zodi ARSAre uormikká tulíyoré er fathíre zodi onorá gail dódde óile, ítarar dilor mazé yián ait fare dé, confirm aibó, yián ebbe guarantee aibó. Sóuwa sóuwa iín ARSAye añáráre gail diya badde. ARSAye eilla eilla fuain hodínoré hire gorér, eilla eilla fuain toiyar gorér, ziíne añáráre gail der. Tóile onorá zekkán harbar gorór, búle óit fare, aññí ziyán first hoiyí, gura gura zettót fuain onoráttu eddur lamba báfibar honó capacity notáibo. Tóile ítarattú yián kéyal óit fare dé, ARSAye añáráre gail diya badde. Tóile yiánor zoriya añárar zeggúa ARSA asé íbar bonnami ór. Añáráttu yián báfa foribó dé, aijkal kintu bídiyo banai nozane dé honó manúic nái. kontent banai no zane de honó manúic nái. Góror mazé zodi tuáñr honó uggúa femili membar 2-3 bosór ze mobáil dóri zane, tuñí ítare di saiyó, íte yó bídiyo banai zane, íte yó fotó mari zane. But asól zagar mazé hoilla fotó maribó de, hoilla goríyoré bídiyo banaibó de, maincór átor mazé mecéc foóñsaibó de, yían no zane de. Bídiyo hár ezzone banai zane. Étolla aññí onoráre hoiyúm de, eilla bídiyo iín bana bondó goró. Galali gorá, ítarar cómmonde añára uldha hotá iín ehón añára ar hoói no fariyúm. E bídiyor mazé aññí aziya añára Ruáingar zedúkkun mujahid gurúf asé, ítararé yián rikuwes goríyum de, onorá ekkán eén esthetment bair goró, yátoba eén uggúa bídiyo onorá bano, koumolla bóliyoré, koumor mecécolla bóliyoré, zen tará búlor saáte onorár nam goitté goitté oinno zonoré gail di féle. Tói yiánor zoriya luksán ki óiye hoilé, ítarattú dilot yián aibó de, zen tará onorár muhálek ítarattú yián dilot aibó de, e galali iín, e uldha hotá iín, itará huwá bad de. Éilla ekkán dilot aibó. Étolla bóliyoré añárar zedúkkun mujahid gurúf asé, ítararé aññí rikuwes goríyum de onorá uggúa bídiyo bano. Onorár nam loiyóre oinno zonoré beizzoti nogoré fán, oinno zonoré galagali nogoré fán. Kiyá? Zen taráre gail der, zen taráre íñsa gorér, ítara hoibó de, añárálla naforoti lofzo estemal gorédde. But fiucaror mazé ICJ-r mamela yián aijjó puruf no, fáisela no. Bólke honó zone hoói no faribó de, yiánor fáisela hoóñttu de yián antasóddo gorón muckil. Kiyá yiánor cómmonde ICJ ye aijjó foijjonto fúnai no de de étolla bóliyoré. Étolla onoráttu eilla bídiyo zen tará banai ítararé oñsíbolla bóliyoré ekkán esthetment yátoba bídiyo rilis gorá foribó. Onorár nam loiyóre ar uggúa gurúforé gail donor zoriya yían añárár cabáci no, añárár komzuri. Yíanor mazé añárár ze hodún uldha manúic asé, ítara ki hoibó de? Ítara eilla eilla hate speech supply gorí bídiyo banat dedde. Tóile e bídiyo iínoré ítara ódode eilla ICJ bodda bodda platform ókkolor mazé estemal gorít fare evidence hísafe. Zeén niki ehón Wiratu oinno oinno fúngiri ókkoloré estemal gorér. Ítarar dokument ókkoloré dahádde ki, ítara Ruáingaré hótom goríbolla bóliyoré hoilla naforoti lofzo ókkol social midiyar mazé supply gorédde yían. But ehón kintu añára nazaníyoré mamela añára yían gorír. Tói eré bútore arekkán golti dahá zadde ki, añára hodin hodin content creator e eén búl gorídde, ziyánor zoriya añárár gura fuaindór future oddó dóngco ói zargói, gura fuain oddó borbad ói zargói. Zeén niki dóro honó uggúa maincóre añáráttu galali gorá forér, gail diya forér, ítar uldha hotá fúa forér, yátoba against hotá fúa forér, yáni añáttu hoité córom laadde óile añára ar uggúa fuaré aní hotá yían huá báibolla bóliyoré, galali yían gorá báibolla bóliyoré, ítarar uldha hotá huá báibolla bóliyoré. Yían ekkán bodda búl. Kiyá? Í fua íbar ekkán keriyar asé, fua íbar ekkán zindigi asé. Fua íbaré añára yalóti hóraf hotá zodi cíañi dide óile, yalóti añára fua íbaré galali gorá cíañi dide óile, añára fua íbar zindigi borbad gorí félaidde hono hoór, fua íbaré nacó gorí félair. Buzé de ítararé kintu short message dileyó tará buzí zagói. Étolla aññí hoiyúm de onorá ARSA, ARA, Islamic Mahaz, yátoba RSO, iínor lofzó loiré onorá meherbanir sáñte oinno zonoré galagali nogoijjó. Kiyá? Itaráro nam hóraf óit fare onorár de añárár goltir zoriya. Tóile laásottú aññí onoráre request gorí zaiyúm de ki, onorá statement yátoba cóñço ekkán message or mazé hotá yiánoré supply goró. Eilla content fuainde nabana fán. Kiyá? Yíanor mazé úde onorálla no, fottí uggúa zatir maincólla bóliyoré luksán asé. E súlor mazé kintu añára social midiyar mazé eilla hotá supply gorí nofaríyum. Kiyá? Añárálla bóliyoré boóut proof tuwar diyó asé. Acá goríyum onoráttu fottí ekzonottú video ibá bála laiggé bóliyoré, ar aññí zen tarálla bóliyoré video ibá banaiyí, zen tarár video dekíyoré ítarattú yó maf saiyúm. Óito fare yían onorár bacfa nái, gura fuain onorá nóbuzó, but be careful. Añáráttu bicí húciyar táa foribó. Content banan añárár moksús no, but bála hotá supply gorón añárár moksús. Acá goríyum onoráttu video ibá bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.